بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. Аллагьас аварагасде абулеб буго, дуца абейила, я МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасин ризкъи кьолин гӀемер лагъзазул бокьарав чиясе ва гьединго дагьги кьолин бокьарасе. Нилъер заманалда, нилъер гӀемерги заманалда гӀадамаз, бищунго гӀадамазе къварагӀараб жалазул цояб ккола рикъзи гӀатӀилъи. Гьеб рикъзи гӀатӀилъиялъулги руго жиндирго гӀемерал асбабал. Гьел асбабазул бищун къуватаб, бищунго къуватаб сабаб ккола чияс жиндир заманалда битӀун Аллагьасе гӀоло балеб как. Киналго фаризаял жалги, суннатал жалги, киналго ахӀкамалги цӀунун Аллагьасе гӀоло балеб как. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقكم. صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб буго аварагасе: дуца амру гьабейила дурго агьлу-хъизаналъе гьеб как баялдалъун, дуцагоги сабруги гьабун байила гьеб как. Жинца гьудасан рикъзи тӀалаб гьабулечӀила, жинца нужее кьолила ризкъи. ГӀалимзабаца тафсиралда хъвалеб буго гьеб аяталъул тафсиралда, Аллагьас абулеб бугин, жинца дудасан, аварагасдехун, жинца дудасан дуегоги дур агьлу-хъизаналъеги рикъзи тӀалаб гьабулечӀин, жинца дудасангин тӀалаб гьабула гӀибадат гьаби. Дуца гьеб гӀибадат гьабейила жинца гьуда тӀад лъураб, хутӀарал дур хӀажатал, ургъалаби жинца гьуда тӀаса нахъе росилин. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, чияс Аллагьас тӀад лъураб гӀибадатги гьабулеб бугони, тӀад лъурал хӀукъукъал цӀунулел ругони, кӀал кквей букӀа, закат сахӀ бахъи букӀа, как бай букӀа, гьединго хӀалалаб рикъзиги тӀалаб гьабулеб бугони, Аллагьас гьесул цоги хӀажатал, ургъалаби гьесда тӀаса нахъе росула. Гьединго цогиги сабаблъун кколеб жо буго рикъзи гӀатӀилъиялъе бугелда, Аллагьас кьурал нигӀматалда дагь букӀа, гӀемер букӀа, шукру гьаби. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Нужеца бугелда шукру гьабуни, жинца нужее жигиги цӀикӀкӀун тӀаде кьелила. Бугеб нигӀматалде шукру гьабуни. ЛъикӀаб гӀамал-хасият, бербалагьи эбел-инсудехун гьабулеб, гьебги рикъзи гӀатӀилъиялъе сабабалъ рехсон буго. ХӀатта гьеб гӀумру халалъиялъеги жиги сабаблъун ккола. Нилъер заманалда гьединго гӀадамазе къварагӀараб жо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «من سره أن يمد له في عمره ويزاد له في رزقه فليبر والديه وليصل رحمه». Щив чи вугониги жив вохизе къварагӀарав жиндие гӀумру халалъиялдалъун, гьединго рикъзи гӀатӀилъиялдалъун, гьес эбел-инсудехун лъикӀаб бербалагьи гьабейила, лъикӀаб гӀамал-хасият эбел-инсудехун, гьединго цоцалъ гӀагарлъиги цӀунейила. Анасидасан бицараб хӀадисалда буго: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه». Щив чи вугоингийила жинде къварагӀарав гьединго рикъзи гӀатӀилъизе, гӀумру халалъизеги гьес цоцалъ гӀагарлъи цӀунейила. Аллагьас нилъее къварагӀара гьеб рикъзи гӀатӀилъиги, гьеб гӀумру халалъиги, гьеб гьитӀинаб, гьеб цо пишаялда гъоркьлъун буго, гьеб цоцалъ гӀагарлъи цӀунизе. ЗухӀаялъул как, нилъеца балеб бакъ баккида, бакъ баккун хадуб, нилъеца балеб как бищун дагьаб кӀиго ракагӀат, бищун гӀемер 12 ракагӀат, гьебги рикъзи гӀатӀилъиялъе сабабалъ буго. Аби Гьурайратасан бицараб хӀадисалда буго, гьес абула буго, аварагас жинде васият гьабунила гьеб зухӀаялъул кӀиго ракагӀат базе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго: «استنزلوا الرزق بالصدقة». Нужеца нужедего рикъзи тӀаде рещтӀин тӀалаб гьабейила садакъа кьеялдалъун. Садакъаги рикъзи гӀатӀилъиялъе сабабалъ рехсон буго. Гъов цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀаца, гъоз жедерго рокъоб дагьаб жо, тӀагӀамалъул дагьаб жо рокъоб хутӀараб мехалъ, жедерго лъимал ритӀулайила сразу гьаб хутӀараб жо садакъаде кьейин, гьекко ритӀулайила гъохъе гъоб садакъаде кьезе. Щай гъоб гъозул ракӀ чӀун, гъозул игӀтикъад букӀун, гъозда лъалаан гъоб дагьаб кьуни гъоб хутӀараб, Аллагьас гъозе гъоб 10-гогӀан, 100-гогӀан лъикӀабги гӀемерги кьолеблъи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьел цере рукӀарал чагӀазда рекъон, гьезда релълъун, гьел гӀамалал гьаризе. Аллагьас тӀоцебе бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги хадуб нужееги тавфикъ кьеги. الحمد لله رب العالمين.